Tini 2022, 14 tarik December, Kanchanpur 60 nong kendroni bisingo kwlaisainaima bo chini Kangraigaon ponchayat. Khe tini o chini Kangraini biskang 2023 o ni assembly o je sorkar twi biyanima bo ye chwng vote riyanima jai wngmo khe chwng chini Tripura ni Maharaja je chongmo, akhe je bung habalamo, aboro chwng tongnai, angkhe tre chini phatharni jeba dengkhiye chwngno matang khiye soleni nai tongpho, akhe bujukrima o tinang nai tongpho, chwng aboro thangya, tini chwng je tao boro o tongo, chini senior neta Bormaram Reang, akhe parani Chudri Ptho, khe bo bortoman o chini monetary committee ni vice chairman, akhe chini lai thangnai Goponchek ni chairman, borokni nokhungo no tao chwng bo kok sao. Aro bo ya chwng le bwskango le jepho Maharaja ni je habalamo, akhe bung block committee bai je tanglenima sakhe je abo bai se chwng le naiye hingnai. Bo chwngno chini khupo akhe chwng siriyanima. Chini parani voters khe tabo prai 1100, 1200 kaha. Thanima vote o khe chwng ro rio 728, tabo bwskango le prai motamuti hajar khanik le kwlai riya man bo panda bebosta lalai tongo. Abo ye boro tre tre nanan siniya phatharni phaiye sole pho ro Kangre je matang sole ye nosto khainai male kuno din pho ta sathu chini dol pho. Borok lai khe thangpai hiye ta hinthu chwng le thir no tongnai chini voters le Maharaja Bubagrani loge se bang kuknai thangnai pho 120 dolni o mainango, dol han se 728 maio, abo ta bwskango le 1000 vote kwlai riya ma kom pho kom, aro hiye chwng sak thai tongo. Aswk wng na.